haina hai norok nai tongo oljara tini koktoma gumati tv ni mangplio tini koktoma sukroboi belaikhani tini kotor kaisa laibumani koktoma eba keba salkabai haste eba notice bkhakste ni kaisa kotor koktoma ongi pheka laibumani bagai omti hekana nukjakha tini delhi bkhakste hang koro press conference eba one notice ni kaisa bubagra podit mani ko tripura royal samte meghalaya hasteni boromganang chief minister pondet ke sangma asam haste dima hasaw bkhakste ni boromganang daniel langthasa people's party ni founder boromganang mk kon former bjp national spokesperson tai minister nagaland hasteni teti bramothani khoroksa boromganang adong okra bijoy rangkhal amti kheno borokma karibo hino tebu gana gini okumun adong rok bahino nukjakha mangpeni bisinte obhai keno tini diborjorani deputy speaker hall constitution club of india new delhi bkhakste wa one notice nei eba salkabai bkhakste notice ni lukurok ni bagai kaisa katal thang hapar ni makhang eba khancha ni marni lamano phiyogui rjakmani doglam katal nei ar thakni kabangma juda juda kokma thmerok ni biskango no okok mana frika saklai remani awai mungni bisinte paithaga baksa lukurok ni khaw tabuk obno deino wansuk laijak bubagrani thanchani mariwo bisikuduk maromoino lukurokno waino chiribi samani nukjagi tongmani phiaba paithaga tini obono kobui khepno gwerikha tabuk biskango tibra saruk samadamano obono jora phaike jorani khorangobui koksanai paithaga salkabai bkhakste eba notice thasini lukurokni ok thanchani yapri samani bisingtui haste tibra sar lukurok eba kheba kabangma lukurokni hasteni shik schedule eba kabangma matai soktai rokno tabuk biskangi salo dakti domanno ar phattoni hapangrok mokol dekai chomno raida jaya phatar hattoni lukurok kabangmano notice salkabai bkhaksteo tabuk phanbai tongmani borokno dakti esair eba kheba barok hattoni kabangma juda raida rokni bisingtui borokni harogo kifli dorokjakno o notice ni lukurok bisikuduk maromoino orai porai hekeba kabangmano juda sakni lamao himi tongmani tabuk paithago thanchani bisingtui bathai kahani mari danukjakno naitongni salbungna heke obhaikeno gumati tv ni something that is always right and other political parties like work with this and other political parties and work with this new entity. Issues actually sometimes cut across